Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala şu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin, inşallah amanlıq ketirsin. Sayğılı cemaat, bugün Endi yañı yılğa artıq kirdik. Yañı hicriy 1445-nci yıl. Bugün Muharrem ayınıñ birinci ayınıñ dörtünci künü. Bilgenimiz kibi, Muharrem ayı haram aylardan birisidir. İşte bu ayda haram degeni, yani ürmet etilgen, bereketli, faziletli bir ay manasında. Ve oña köre de, elbette, bu ayda yapqan ibadetlerimiz bizge ziyade savap ketire, yapqan günahlarımız ise daa da ziyade bizge yamanlıq ketirecek. Oña köre de, elbet, tırışayıq, eñ güzel şekilde degerlendireyik, inşalla, hutbemiz olğanda, hutbede Muharrem ayı ve Aşure künü aqqında aytılacaq, inşalla, o vaqıt daa etraflıca laf etermiz. Şimdi ise men devam etmege isteyim. Bizim keçken vaazlarımızdaki mevzularnı devam etemiz. O da Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ siyeri, Peyğamberimizniñ yaşayışı, ömüri, tercimei alı aqqında. Keçken seferi bizler Peyğamberimizniñ balalığı aqqında laf etken edik. Peyğamberimizniñ nasıl olıp şu dünyağa keldi, nasıl bala olıp yetişti. Bu sefer Peyğamberimizniñ gençligi aqqında, yani balalıqtan çıqıp ösmürlik çağına kelmesi, deliqanlı yigit olması aqqında bir qaç söz aytmağa isteyim. Hatırlatam, sayğılı cemaat-ı müslimin, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğğanda onıñ babası Abdullah endi eki aydır vefat etken edi, Medine yaqınlarında kömüldi, ticaretnen barıp kelgende, işte yolda hastalanıp vefat etken edi. Anasından öksüz qaldı Peyğamberimiz altı yaşlarında olğanda. Anası Amine hatun Peyğamberimizni alıp ketti öz tuvğanlarını, soylarını ziyaret etmege Medine şeerine. O vaqıt Medine şeeriniñ adı edi Yesrib, Yathrib. İşte, daa soñra Peyğamberimiz köçkenden soñ oña Medine şeeri dep aytıldı. Peyğamberimiz ise o vaqıt daa kiçkene bala edi, altı yaşlarında edi, işte altı yaşlarına yaqınlaşqan edi. Anasınen beraber kettiler, soy-sopnı ziyaret ettiler, bir de babasınıñ mezarlığını ziyaret ettiler, dualar oqudılar ve daa soñra yolda qaytqanda birinci künde anası ağır hastalandı, Ebva dep aytılğan köyçükte vefat etti. İşte, Peyğamberimiz altı yaşında olğanda öksüz qaldı, anası da yoq, babası da yoq ve onı, elbette, Beni Haşim, Benu Haşim degen degenimiz Peyğamberimizniñ uruğı, Peyğamberimizniñ boyu olğan Haşim oğullarınıñ beyi, şeyhi, Abdulmuttalib, Peyğamberimizniñ qarbabası onı öz evine aldı, özü oña baqtı. Eki yıl tahminen baqtı, amma soñra özü de ağır hastalanıp, dünyanı terk etti. Amma terk etken vaqtında onıñ çoq oğulları olsa da, eñ fuqare olğan, balası eñ çoq olğan, amma eñ merhametli olğan oğlunı çağırdı yanına, Ebu Talibni, ve oña vasiyet etti, Muhammedni, ağañnıñ, demek ki, balasını, oğlunı sen baqacaqsıñ. O da qabul etti, elbet, babasınıñ sözüni tuttı ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem sekiz yaşlarından başlap emcesi Ebu Talibniñ qorantasında yetişmege, yaşamağa başladı. Ebu Talib özü ve onıñ apayı Fatime ekisi de Peyğamberimizni öz balası dayın sevgen ediler, öz balası dayın baqqan ediler ve atta Hadislerde keçkeni üzre, siyer kitaplarında añlatılğanına köre, öz balalarından daa ziyade emiyet bere edi. Çünki o yetim birisi edi, birinciden, anası-babası yoq edi, onı, ebet, merhamet, şefqat ete ediler bir taraftan. Ekinci taraftan, Peyğamberimiz özü de bala olğanda bile nurlu bir insan edi. Yani özüne celp etken bir insan edi ve kim, insanlarda kim Peyğamberimizni bala olğanda bile körgende, oña aveslene edi. Yani yüreginde oña güzel duyğular peyda oldı, sempatiya peyda ola edi. İnsanlar demek ki pek seve edi, öyle sevimli bir bala edi Peyğamberimiz. Ve öskenden soñra da insanlarğa öyle tesir ete edi. Çünki Allahu Teala Peyğamberimizni öyle yarattı ve öyle terbiye etti. Ve bunı aytqanımız kibi, Ebu Talib, onıñ balaları çoq edi. Ondan ziyade balası bar edi. Olarnıñ episini baqmaq oña da qıyıncaraq kele edi. O, oña köre de fuqare edi. Fuqarece edi başqa ağalarına baqqanda. Buna baqmadan, er bir qoranta bay qoranta olsa bile, balalar balalıqtan, yani kiçkene bala olğandan, yani bir, meselâ, beş-altı yaşlarını bitirgenden soñ endi başlay ediler çalışmağa, yardım ete ediler qorantalarında. Çünki o vaqıt Qorantalarda çoq bala ola edi ve episi anasına, babasına yardım ete edi. Qaytsa, qayda, nasıl saada elinden bir şey kelgen olsa, onı yapa ediler. Ve Ebu Talipniñ qorantasında da fuqarelik bar edi. Yani o fuqarece yaşay edi başqa ağalarına baqqanına köre. Ona köre de bütün balaları, şu cümleden Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem er kesnen beraber balalıqtan başlap çalışa ediler. Peyğamberimiz sekiz yaşlarında olğan olsa, bu yañı evge kelgende ana başladı çalışmağa elbet, yardım etmege qorantağa. Ve işte, Er türlü iş degenimizde, men hatırlatayım sizge, bunı aytıp keçken edik, Mekke degen şeerde, Quran-ı Kerimde bile bu aytıla, anda aman-aman ziraat degen şey yoq. Ziraat degenimiz, yani insanlar bir şeyler saçıp östürmeyler. Saçıp östürseler de, pek az bir şey ola. Yani ondan pek fayda körip olamaylar insanlar. Çünki Mekke degen yer, anda pek sıcaq, anda qayalıq olğan bir yer, anda aslında sahradır. Yani pek böyle sıcaq olğan bir yerdir. Qumluq yoq anda, amma taşlıq böyle. İşte ona köre de insanlar pek de ziraatnen bir şeyni östüreyim degen şeynen oğraşmaylar. Tarla ekmeyler, bir bağçalar ekmeyler ve saire. Ve andaki halq esasen nenen oğraşa edi? Birinciden, esas olğan şeylerden bu ayvancılıq. Ayvancılıqnen oğraşa edi. İnsanlarnıñ ayvanları bar edi, develeri, qoyları, atları ve saire. Bundan ğayrı türlü ünerler bar edi. Yani insanlar bir şeyler yapa ediler öz qollarınen. Meselâ, qadınlar qırqılğan yünlerden yip öre ediler, soñra yipliklerden qumaşlar yapa ediler, materiyalar yapa ediler, onı boya ediler, onı sata ediler, türlü teri işlemleri bar edi, böyle ünerler bar edi, türlü-türlü zenaatlar. Halq bunen oğraşa edi. Amma Mekkede eñ çoq baylıq ketirgen, eñ çoq insanların oğraşqanı bir saa bar edi, o da ticaret. Ticaretnen oğraşa edi. Ve biz aytqan edik, Peyğamberimizniñ babası da ticaretnen oğraşa edi. Ticaret yolunen qaytqanda hastalanıp vefat etken edi. Peyğamberimiz özü de ticaretnen oğraşqan edi. Bundan soñra daa qısqadan onı aytarmız, inşallah. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem emcesi ne yapsa, onı yapa edi, ona yardım ete edi. Daa da kiçkenece olğanda, daa biraz büyük yaşına kelmegende, Qoylarnı otlata edi. Onı vazife bere ediler, bütün balalarğa kibi, ve olar balıp, barıp qoylarnı otlata ediler ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, qoylarnı otlatıp yurdi bir qaç yıl. Böyle yardım ete edi. Ve zaten hadislerde ve siyer kitaplarında añlatılğanı üzre, peyğamberlerniñ çoqusı qoy otlatqan edi. Yani, qoylarnı otlatıp, çobanlıq yapıp, böyle yetişken ediler. O da, alimlerimiz aytqanı dayın, insanlarğa bir çoq faydalı qabiliyetler qazandıra. Yani, insan, işte, qoylarnı otlatıp, daa çoq tefekkür etmege, tüşünmege çaresi bar. Daa soñra qoylarnı otlatqanda idare etmekni ögrene, sabırnı ögrene ve saire böyle bir, bir çoq şeyler. Asıl da insan bir emek yapqanda, çalışqanda çoq faydalı şeyler ögrene. Ona köre de balalarnı terbiye usullarından birisi, elbette, olarğa bir şey yaptırmaq. Ve bir bir qoranta zengin, bay yaşasa bile, balalarğa bir şey yaptırmaq kerek. Sadece mektepte oqumaq degil de, bir şey qolnen yaptırmağa balalarğa ögretmek kerek. O, balalarğa çoq faydalı şeyler ögrete. Ve biz bunı Peyğamberimizniñ misalinde köremiz. İşte, Peyğamberimiz evde olğan türlü-türlü işlerde yardım ete edi. Bir şey ketirmek kerek, bir şey almaq, alıp ketmek kerek ve saire böyle işlerde elbet yardım ete edi. Ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem biraz öskenden soñ, endi aqılı yerinde olğandan soñ, emcesine ticaret işlerinde yardım etmege başlağan edi. O yerde, demek ki, ileri kelgenler, bay kimseler, soylu kimseler, şu cümleden Ebu Talip, Peyğamberimizniñ emcesi, ticaretnen oğraşa ediler. Ve ticaretnen oğraşqanda, ebet, balalarına da bu zenaatnı ögretmek kerek edi. Nasıl ögretecek? Yanlarına ayaqtaş ala ediler ve olarğa köstere ediler, ögrete ediler, nasıl etip ticaretnen oğraşmaq kerek, nasıl esaplamaq kerek. Çünki şimdi bizge qolay kele böyle, mektepte oquğandan soñ er bir balamız altı-yedi yaşlarında endi saymağa ögrene. Plüs, minus ne olğanını endi bile, qoşa, işte, çıqara içinden, ya da ura, ya da böle ve saire. Amma eski vaqıtlarda mektepler yoq edi. Büyükler ögrete edi esapnı, saymaqnı. Ve ticaret içün, elbette, saymaqnı yahşı ögrenmek kerek edi. Bundan ğayrı, biz bilemiz, Mekke şeeri sahra ortasında yerleşe. Medine şeeri, işte, etraftaki bölgeler biñ kilometr o yaqqa, biñ kilometr bu yaqqa, er tarafta sahra, ya da qayalıq, ya da qumluq. Ve anda oazis degenimiz suv olğan yerler az. Oña köre o yerlerniñ episini aqılda tutmaq kerek edi. Qaysı yerge barsam, mine, bir künde, eki künde barıp yetem, anda develerni sulamaq kerek, içirmek kerek, raatlatmaq kerek, işte, aşamağa bir şey almaq kerek ve saire. Bu yollarnıñ episini ögrenmek kerek. Oña köre balalıqtan balalarnı ticaretke, kervan yollarına, işte, yol keçmege aynen bir qaç ay ya da bir qaç afta yolda olmaqnı ögrete ediler. Nasıl etip bir qum boranı çıqqanda nasıl yapmaq kerek, ne yapmaq kerek, deve hastalanğanda ne yapmaq kerek, bularnıñ episini ögrenmek kerek edi, eger insan kervannen ticaret yapmağa isteycek olsa. İşte Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, oña köre de bu yaşlardan Ebu Talip onıñ yanına alıp, oña ögrete edi bularnı. Ve biz bilemiz ki, Quran-ı Kerimde Qurayş suresinde bu bizge bildirile. Qureyş qabilesi yılda eki kere büyük kervan yollay edi. Yazda şimal bölgelerge, Şam topraqlarına, şimdiki Suriyege, Filistinge büyük er, er kes toplanıp, develerini, mallarını toplap yollay ediler. Bir kervan, balaban kervan kete edi. Bütün Mekke halqı yollay edi, kimniñ çaresi olsa. Qış vaqtında ise sıcaq künler, qış vaqtında daa doğrusı Şamğa yollay ediler, Siriya, Filistin topraqlarına. İşte, sıcaq künlerde, sıcaq künlerde Şamğa yollay ediler, qış mevsiminde ise daa da suvuq avalar olğanda cenüpke, Yemen taraflarına yollay ediler. Demek, yılda eki dane böyle büyük kervan kete edi. Ve bundan ayrıca bir qaç adam toplanıp kervanlar yollağanlar da bar edi. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem şu kervanlarda da iştirak etken edi. Meselâ, böyle bir haber bar ki, Peyğamberimiz eki dane bu büyük kervanda, büyük seyahatta iştirak etken edi. Meselâ, añlatıla ki, daa bala olğanda Ebu Talip emcesi ona yanına ayaqtaş aldı, bir şeyler ögretmek içün bu ticariy ayatını, kervanı nasıl alıp barmaq kerek. Ve olar beraberce Şam yoluna çıqqan ediler. Amma Şamğa ketkende, işte, büyük şeerlerge, Halep, Aleppo, ya da Dimeşq, Damask, şeerlerine barmadan, kelgen ediler kiçkene bir qasabağa, Busra adında bir qasabada, ve anda bir manastır bar edi. O manastırda hristian bir rahip bar edi, Bahira adında. Ve añlatıla ki, siyer kitaplarında, Bu rahip, hristian olğan, demek ki, monah, çıqqan edi ve köre ki, bir kervan kele, kervannıñ üstünde bulutlar onı qapata ve er yerde sıcaq, amma bu kervan üstünde bulutlar onı izlep kete, qapata küneşten. Ve o añladı ki, bu bir peyğamberlik alâmetidir, çünki, aytqanımız kibi, bir çoq hristian ve yahudi alimleri bile ediler ki, soñ peyğamber kelecek. Ve o, demek, de, davet etti o kervanda olğanlarnı öz yanına. Er kes keldi, amma Peyğamberimizni develerin yanında qaldırdılar, çünki o kiçkene edi, qalsın, develerge baqsın dep. Ve Bahira añladı ki, o kişi yoqtır. Kimni, yani böyle melekler qorçalay, öyle aytayıq, Allahu Teala qorçalay. Ve er kes keldimi dep sorağanda, bir balanı qaldırdıq develer yanında, onı da çağırıñız degenden soñ, o da keldi. Ve Bahira adında bu rahip, monah, kördi ki, o, onda peyğamberlik sıfatları bar. Ve o Ebu Talipni çağırıp yanına dedi ki, sen devam etme yolunı. Çünki peyğamberlik alâmetlerini bilgen başqa kişiler de bar, yaudiler bar, yani hristianlardan da bar. E olarnıñ bazıları, olar, meselâ, yaudiler öz halqından bekleyler soñ peyğamberni, olarnı dünyağa üküm ettirecek ve alâ daa bekleyler bilgenimiz kibi. Ve olar yamanlıq belki isterler. Seniñ torunıña. Ona köre onı al da qayt, dedi. Ve Ebu Talip de buna uydı, belki de buna inanmadı, yani iman etmedi, yani soñ peyğamber olğanına, amma bile edi ki, yahudiler belki yamanlıq ketirmeleri mümkün. Ve ona köre de bütün mallarını bu Busra degen qasabada sattı, aylandı, qayttı peyğamberimiznen beraber. Amma iş mesele onda ki, Peyğamberimiz emcesinen beraber 1000 kilometr yurdı, yani kervannen yürip qayttı. Bundan ğayrı biz bilemiz, Peyğamberimiz 17 yaşlarında kelgende başqa bir emcesi Zubeyr adında, Zubeyr bin Abdulmuttalip adında bir emcesi bar edi onıñ. O emcesinen beraber ona ayaqtaş olıp, yardımcı olıp, Bu sefer Yemenge barıp keldi. Kene andan 1000 kilometrden ziyade barıp keldiler. Mallarını satıp qayttılar. Bundan soñra, bu yolculıqlardan soñ, emcelerinden bu talimatnı körgenden soñ, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yetişkin ticaret adamı oldı. Yani onıñ tecribesi endi bar. Qaç kere barıp keldi, malnı satıp aldı, vazifelerini yaptı ve ticaret işiniñ inceliklerini ögrendi. Ve bundan soñra em de er şeyni böyle bilgenden soñ, zenaat saibi, üner saibi olğandan soñ, Peyğamberimiz em de dürüst bir adam edi, doğru bir adam edi, er vaqıt doğrunı ayta edi, aldatmay edi iç bir vaqıt. Bir şeyni alğanda, satqanda, Ne qadar kerek olsa, o qadar berip ala edi. Yani çekide, tartıda aldatmay edi. Bu ekincisi. Ve üçüncisi, bilgenimiz kibi, bütün peyğamberlerniñ ortaq sıfatları bar. Beş ortaq sıfatlarından birisi, bu fetanettir. Fetanet, o demek ki, peyğamberler öz devir insanlarınıñ eñ aqıllı insanlarıdır. İnsanlarğa baqıp, nasıl insan olğanını añlağan kimselerdir. Yani sezgir insanlar. Ve ona köre de Peyğamberimiz insanlarnı pek yahşı bile edi, añlay edi. Ticaretnen oğraşqandan soñ, endi kimniñ ne olğanını insan yahşı bile, biznesnen oğraşqandan soñ. İşte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem endi doğuştan böyle qabiliyeti bar edi, fetanet, zekiy bir insan edi, zekâsı bar edi. Ve ona köre Peyğamberimiz ticaretnen oğraşıp başlağanda büyük muvafaqiyetler qazana edi. Ve onıñ namı çıqtı. Yani adı çıqtı, mına, peyğamber, demek ki, meşhur oldı, bu, mına, ticaretnen oğraşa, özüniñ malı-mülkü pek te yoq, amma başqaları oña işana ediler ve peyğamberimiz olarğa büyük kâr ketire edi. İşançlı bir adam edi. Bilgenimiz kibi, peyğamberimizge Muhammadül-Emin dep ayta ediler, işançlı Muhammed dep ayta ediler, böyle vasıflarğa saip olğanı içün. Ve Peyğamberimiz özüniñ böyle pek büyük baylığı olmağanı içün özü de ticaretnen oğraşa edi, amma başqa insanlar da oña vazife bere ediler, paralarnı bere ediler. O paralarnı Peyğamberimiz aylandırıp, em özü içün qazana edi, em bu insanlarğa qazana edi ve 25 yaşlarına kelgende Peyğamberimiz endi böyle yetişkin, güzel bir ticaret adamı edi, tüccar edi, bazirgân edi. Ve şu vaqıtları Mekkede yaşay edi bir qadın, onıñ adı edi Hatice, Hazreti Hatice, arapça Hadice, Hatice bint Huveylid adında. Özü bay qorantadan edi ve namlı bir qorantadan edi, Qureyş qabilesiniñ namlı qorantalarından birisi edi. Ve ondan, bundan da ğayrı onıñ Eki aqayı olğan edi arada. Yani bir kere evlendi, aqayı vefat etti, ekinci kere evlendi, kene tul qaldı, ekinci aqayı da vefat etti. Ve olar da oña büyük baylıq qaldırdılar, Hazreti Haticege. Ve oña köre o bay bir qadın edi. O vaqıt 40 yaşlarına yaqınlaşqan edi, çoqusı malümatlarğa baqqanda. Ve demek ki, bazı rivayetlerge köre, artıq eki aqayından, vefat etken eki aqayından endi üç ya da dört balası bar edi. Bir oğlu, eki qızı ya da eki oğlu, eki qızı bar edi dep aytıla. Ve o. Parası olğandan soñ işançlı adamlarğa onı berip, olarnıñ ticaret etmelerini teminley edi ve özü de qazana edi, o insanlar da qazana edi. Ve titiz bir titizliknen, yani muqayt olıp böyle adamlarnı qıdıra edi, çünki er kişi bir işnen oğraşsa daa qolay edi, amma qadınğa oğraşmaq daa da ağır edi o vaqıtları. Çünki qadınnı er kes aldatması mümkün, çünki o özü barıp baqmaycaq kim ne yapqanını, onıñ tutqan adamlar ne yapıp yapmağanını. Ona köre ona işançlı bir adam kerek edi ve o eşitti, Peyğamberimiz çünki meşhur endi oldı, böyle dürüst bir insan bar ve ticaret işini bilgen bir insan bar, Muhammed bar. Ve ona köre de ona öz dostları ya da cariyeleri arqalı teklif etti Peyğamberimizge iş ortaqlığı yapmağa. Bizim İslâm dininde, fıqıhta buna mudarabe aytalar. Mudarabe, iş ortaqlığı. Eger bir insan parasını bere, başqa insan emegini bere, vaqtını ve emegini ayıra, çalışa, bu işnen oğraşa ve daa soñra qazanğanlarından olar bölüşeler. Ne qadar añlaşalar, meselâ, yarısı maña, yarısı saña ya da 60% qazançnı men alam, 40% qazançnı sen alasıñ dep añlaşalar böyle. Ve Muhammed aleyhisselamnen de Hazreti Hatice öyle de añlaştı. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ticaret kervanınen ketti, mal aldı, mal sattı ve bu sefer Şam taraflarına, Suriye taraflarına ketti. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qaytqanda büyük muvafaqiyet elde etti, yani çoq para qazandı, beklengenden daa ziyade para qazandı. Ve Hazreti Hatice de bunı kördi, kördi ve elbette begendi. Böyle doğru, dürüst insannı begendi. Özü tul edi, amma pek böyle şerefli, belli qorantadan ve 40 yaşlarına kelgenine baqmadan pek dülber bir qadın eken. Ve bir çoq, em de zengin aynı vaqıtta, ve ona köre de bir çoq insan, Qureyş qabilesiniñ ileri kelgen insanlar, onen evlenmege istey ediler, teklif ete ediler evlenmege. Amma o er kesnen evlenmege istemey edi, elbet. Amma Muhammed peyğamberni pek begendi. Başta utandı ona teklif etmege evlilikni. Ne içün? Çünki özü endi 40 yaşlarında, Muhammed ise 25 yaşlarında. Çekindi. Amma soñra onıñ bir dostu bar edi, dostu, bir qadın dostu. Onen körüşkende, Nasıl derdiñ bar, sen böyle pek böyle tüşüncelisiñ degende, o da meseleni añlatqandan soñ, Ya sen ne çekinesiñ? Teklif etmekten asıl da bir ayıp şey yoqtır ya teklif etmekte. Dedi, Sen pek dülbersiñ, sen şerefli qorantadansıñ, sen zengin bir qadınsıñ, ürmetli bir qadınsıñ, teklif et, yani Muhammedke lâyıq bir qadınsıñ, dedi, yani böyle oña ayttı. Ve oña köre de razı oldı Hazreti Hatice evlilik teklifini yapmağa ve oña köre de bu dostunı Peyğamberimizge yollağan. İşte, bunıñ ikâyesi nasıl olıp keçkeni aqqında, inşallah, kelecek vaazlarımızda Peyğamberimizniñ evlenmesi aqqında añlatırmız, Alla nasip etse. Yüce Rabbimiz er birimizge ise Peyğamberimizniñ ayatını ögrenmege, Peyğamberimiz kibi olmağa tırışmağa, onı misal almağa öz yaşayışımızda bizge, yaqınlarımızğa nasip eylesin. Amin.